Cosa februari ora mi a bin bishita mi tata anto un di un di un di e zusternan a hasi mi peticion un di e enfermeranan a hasi mi peticion anto nos a traha riba dje di bia cos wòrdu legal nos ta un bon trato por bisa. Anto nos a mira ke grandinan a gosta tambe di e músika di Sheito. Komo sinti ora bo tata benta tokando? Great, e ta emoshonal, e ta basta emoshonante pa mira mi tata. Bo sa esaki ta prome biaha ke ta pasa. Anto e ta un dushi feeling si, un dushi feeling bendishona ku mi tata por a hasi musik ku nos rato. Mi a ripara ku boso toka awe ta den seku. Si, awe si lo ta den seku. Esei ta hopi biaha nan ta us'é na momento di, bo ya bo ta usa, bo no ta usa speaker, bo no ta usa amplifikashon p'e p'e grupo. Tur cosa orgánico lanos pone asina. Bo bibia na momento di San Juan o San Pedro que asina nan ta toca e sistema di. Bon, esaki ta un fiesta ku nos por duna bek. Nos a kaba hasié na na Kas di Kuido na playa, nos nos a move bin Kas di Karkó i dunando bek no, esaki ta ta lokual ku ku Jaitu e intenshon ta pa nos duna bek na nos grandinan, no lubida riba nan. Anto esaki ta un un mas speshal paso mi mama keme ta akinan anto dushi. Komo sinti bo tende bo ta kanta, bo ta wak e tambe ta kanta ku bo i e ta move? Dushi. Paso bo ta mak mi kuné. Uf. Tur ora anto kontento di wak anto. Bo tin ku disfrutá hopi di di nan anto e tiki tempu ku bo tin duna nan e atenshon. Seite.